Kan i hmuhton lonak hna a sau cio kan i ngai. Cu caan chungah Pathian nih kan ruahning si loin kan tonmi thil cungah lam a kan hruainak he pehtlai in online thawngṭha chimnak le ngaihnak caan chungah kei zong nihin ah thawngṭha chim dingin caan ṭha ka hmuh caah a ka petu Pathian rianṭuantu hika CF rianṭuantu nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei ti kha a hmasater ah chim ka duhmi a si. I Pathian biathiang kan rel colh ko lai i tuchun ah kan zapi i ruahṭi ding ah Baibal cherhchan i hmun hnih ah rel ka duh. I a pakhatnak cu Hebrew dal hnih caang 14 in a tanglei caang 15 tiang a si i ka hun rel taktak ding tu cu 14 hi ka nganh tak lai 15 ka hi ka rel lai. Thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. A pahnihnak Johan cakuat pakhat kuat khatnak dal li caang 18. Dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo. Dawtnak tling nih cun ṭihnak vialte kha a chuah dih hna. Cucaah ṭihnak a ngeimi cu dawtnak tling a ngei rih lo. Zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he aa pehtlaimi a si. A bia kan ca thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih zeizong vialte hi a ser i a sermi vialte lakah hin minung hi amah mui loin a kan ser. Sunparnak luchin a kan chinh i cuticun vawlei ah hin um dingin a rak kan ser chihmi kan si. Kan theih bantukin vawlei ah hin van i aa tlum lomi vawlei an thlakmi Lucifer hi ṭhut sawhsawh um sawhsawh a thiam lo i Eden dum i ummi minu le mipa hi a rak tuaitam hna i a tukforh hna i mah thawk cun vawlei hi sualnak a tlu. Cu sualnak a tluknak ruangah vawlei nih a tonmi thil hi chim cawk lo a si. A tam tuk. Zawtnak, fahnak, thihnak, lungretheihnak, vansannak, mangannak, duhtlin lonak, nak tam tuk kha a um. Cucu minung kan cung a tlung i cucaah minung hna cu Pathian nih a sermi a zohzoh a ṭha te thluachuah a pek dih mi kan si nain miṭhalo pa ruangah harnak hi kan cung a tlung. Minung hi kan umnak vawlei hi kan nun chungah kan ke he aa ṭhen kho lo i kaltak khawhmi hmunhma a si lo. Hika kan um chung hin a caan ahcun lawmhnak hnangamnak phun zong kan ton men ko lai nain minung nih a rak si awk dirhmun he aa tlak ning in minung hi a nung in Pathian dawtnak le vel le thluachuahnak kha nih khan khua a sakpi maw tiah kan zoh ahcun sakpi ti hrimhrim lo i harnak lungretheihnak le buainak le hnahnawhnak tu hin kan khat. Vawlei a sining kan zoh tikah cu chung ah cun kan nung i Bawipa Jesuh Khrih zong nih vawlei nih hin cun harnak an pek ko hna lai tiah a kan chimh. Vawlei hi hnangamnak a kan petu si lo i harnak a kan petu a si ti kha cu minung paoh nih hrial khawh loin kan nunpimi le kan dirpimi le kan hun ton cuahmahmi thlanmual kan luh hlan tiang khi cu thil cu kan zamtak kho lo. A har ngaingai. Nu nih a hrinmi fa paohpaoh hi a nih buin vawlei ah nun aa thawkmi hi an um lo. Ṭah bu bak khin nupa chung hin kan chuak i ṭah hla kan lawh colh i kan donghnak ah ṭah hla ṭhiamṭhiam in thlanmual thlankhor ah a liammi kan si. Minung kan sining i sualnak ruang kan khing a zaang ngaingai, tlaihchan awk hi kan tlak bak lo ti. Cutluk cun minung cung hin sualnak man, rawhralnak vialte, taksa len zawtnak, thinlung len retheihnak, thlarau len thihnak cucu kan sin i ah a um i kan zamtak khawh lomi kan nunpimi a si. Cu chung ahcun minung nih kan zoh tikah kan nunnak hi ṭihnak phannak lawng te khat. Zeicah kan saduhthahnak cu tampi mitcaw bangin kan i dap i kan ruah ma cu cu sining law cuka cu phan ning law tiah kan saduhthah kan ruahmi hi a caan ahcun a um ve ko nain Khana pawl kha kan ta zong an si lo i cu thil vialte cu ruat hmanh u selaw kan ta si lo bantuk hin kan sin an phan tawn lo. Cucaah cun a tawinak chim ahcun minung si hi sualnak hnu in sualnak Eden tlukchiatnak hlan ah ka ti lo. Tlukchiat hnu hin minung dirhmun hi duh a nung lo taktak. Cucu kan si caah atu zong ah thazaang peknak langhter ka duh ve mi cu cu minung cu a tawinak in ṭihnak, phannak, thinphannak, thlalaunak, lungretheihnak, harnak lawngte kha kan ton hngami thil ah hin an um. Kan ton ciami an um cang, kan ton liomi ah kan ton cuahmah. Cu bantukin kan kal lio ah hin hnangamnak kan timi hi a bia cu an um. A ruah cun kan ruah. Kan ta an si kho lo. Zeicah minung dirhmun nih a tlinh lo bia si. Kan sual bia zong si lo, kan ṭhat bia zong si lo, minung kan sining dirhmun ah hin hnangamnak tling, nunnak tling um lo. Zingrawl kan ei, zanlei kan rawl ṭam. Cu bantukin kan nunnak ah hin i rinh zungzal khawh awk thil le hnangam awk tlak um lo ti hi kan hmuh khawhmi kha si. Cu bantukin cu minung nih cun nitin kan nunnak ah thinphannak a ngei bal lomi kan um lai lo. Laimi hrimhrim cu ningṭi kan hmang i ka piangthar ti hnu i a ningṭimi khi kei cu ka zum set hna lo. Pathian thlarau ka ngei ti hnu i khuachia khuavang luklak muthla hmuh theng bal lo, a muichiat le a habeuh le a pawl a pang zong kan hei hmu, ṭih a nung timi zong um lomi ningṭih hna i khuaruahhar in tukbuk horling i a zun dih dor zong aa thlo dihmi hi kan um tawn i khikhi minung kan dirhmun nih a chuahpimi cu si. Ka ning ṭhi kan ti, kan ning hi hmuh awk zong in um lo, fei le na hme zong a ra lo, ṭih thlor in kan ṭih a fak ve ngai ti bantukin minung hi ṭihphannak nih deret kan chenh. Cu chungah Khrihfa zumtu kan timi hna hi nihin ah Pathian nih vawlei in a lak i hmun dang ah silom vawlei ṭhiamṭhiam a chiah ṭung i a thleidanmi kan si. Cucaah minung nih thinphannak le hnangamnak, thinphannak le hnangamnak ei lo lungretheihnak harnak lawng te kan ton tikah kan duhmi lawmhnak hnangamnak hi cawk awk ṭha sal a caw kan tam men lai. Cucu kan hmuh khawh lo tikah cu nunnak cu nihin ah a fapa Jesuh Khrih Pathian a khamhmi minung, minung hna lak a um ve ko nain Bawipa hmuh ah a umnak hmun aa dang i a nunning aa dangmi khi nihin a zumtu Khrihfa te kan timi hi si. Vawlei mi hna nih an tonmi thil cu zamtak khawh lo kan ton cio ko. Sihmanhsehlaw ning Khrihfa kan timi nih hin zeidah kan nunnak ah kan i nunpi, kan i dirpi timi hi tlawmpal te hun zoh ka duh. Tuchun Bible ka relmi hmun hi kan zoh cun ṭihnak ruang i nun chung vialte thongtla le sal bantukin ummi minung kan dirhmun kha a langhter. Ka hei pe duhmi cu rin ṭihnak a ngeimi cu dantatnak he aa pehtlaimi si ee a ti. Sualnak a tuahmi nih hin lampi ton a palek thli a hmuh hna tikah a rem hna lo an ti. A lau an ti. Tihnak a ratnak i sualnak nih ritṭi a thlai i kan nunnak in hnangamnak um loin a kan vaivonhtu le ṭihphannak nun ah a kan bengtu a si. Asinain ka chim duh taktakmi hi zei si ti cun nihin ah Khrihfa zumtu mi piangthar ti hi holh hlei a thlaih hlei a si lo i a si bakbakmi le a si fangfang a si ko. Chan ah hin Khrihfa kan timi hna hi ṭihnak he aa pehtlaimi nun kan ngeih ahcun cucu ngaihchiat awk ngaingai si. Ani na zawtnak ṭhalo taktak cu pulrai cu tlung ko. Ah, ka ṭih lo eh tiah so va pawt le dawk khi cu a sik ka ti lo nain minung tampi kan ruahnak vialte a vaivuan dih. Cu zawtnak tlangrai nih cun a kan hnorsuan ciammam i thinphannak, thlalaunak, lungretheihnak, vansannak tampi a kan pek i cu zawtnak cu kan tong sual le taṭihnak in kan khat. Kan khah, kan khah i ṭihnak in kan khah tikah kan ton le ton lo le ṭihnak karlak hi horkuang thukpi um. Kan ṭih ruang hin ton lo ding zong a si lo i kan ngamh ruang a ton ding zong a si hlei lo i ton le ton lo kha cu phundang in a kal. Cucaah tuchun ka chim duhmi cu nihin ah ṭihnak kan nunnak kong i thlarau hell tlak ding zongah va siseh, zungzal nunnak co le co lo kong zongah siseh, nitin kan nunnak hi zeidah kan lawh lai timi kong khuaruahnak hi thinphannak le ṭihnak, launak a ngeimi hi cu nihin ah Khrih nun a ngei lomi kan si tinak a si. Hebrew kan rel cang bantukin thihnak an ṭih ruangah an nun chung a ti, nun chung a ti. Zarh khat a ti lo, zarh hnih a ti lo, an nun chung sal bantukin a ummi hna kha an luatnak kha ding ca a si ee a ti tikah thihnak an ṭih ruangah timi hi a bia ah khan a biapi bik si. Nun chung sal bantukin thongtla bantukin thather in ummi minung kan si. Voikhat cu Hakha peng khuate pakhat ah ṭhitum lehthah in ka sawm i ka kal. Tlangval pahnih hi an i vel ciammam i tlaih khawh an si lo. Ngaknu hna nih an pawng an kal i aya an vun ti khin ah petrol mei to in lo i an sa an por taktak. Keimah zong cu pastor te ka lai kho te ka necktie he ka zuang i an i that taktak lai te ka tlaih ṭua ṭa hna i ka te kho nai sai hna lo. Dum an an in an kulnak pangpar kung keimah chan te hna hi cu an per an zuang i kha an i zuan hnawh i vei kan lungre thei tuk cang. Ka nun a thil pakhat a um i hna hnok tuk cang i a biapi cu na mui hmuh kaan zuam lo, nangmah na nun ri le keimah ka thi le keimah ka thih lo paoh ahcun nangmah hi na thi lai, pakhat khat kan thih hau nihin hi ti khan an i ti i tlaih khawh an si lo. Tiahang um le bu um zong an chui diam pa diam per dih. Lungre thei tuk cang. Ṭhitum puai kha Matipi cun kan buai. Zeidik ka thinlung ah thil rai ka tuah. Chungṭuannak harka kong thun a ṭha taktakmi pahnih ka lak i thah dingin nan i tlerhkhawnnak a sau i nan ba tuk. Chincawm han pek phu nan si cang. Nan i thah hlan ah hin. Kha nang ka rua he nam hi kha nang he kha nan i sawhnak hmun kan chim hna lai. Nan thin in a lai te ka te hin thih fawi bik. Atu tiang nan i thah khawh lomi fawi tein ti khawhnak a kuat ka hngalh. Mah cu cun ka te nan i sawh lai ka ti. Pakhat pa nam ka pek i a lak. Pakhat pa ka pek a lak khan kha one two three hau lo. Ka chimnak te ka dih sawh law keng lei zong ah a thawi a fawi te maka kha a pan. Ka te hin i sawh u ka ti. Nazin pakhat leng kan tlaih khawh ti lomi hna cu le phiat an lo an cawl ti lo an dir ko. Le ni phiat rua hlah ti awk khin um lak ṭhik tlaih bang. Mah ti cun ka zoh ko hna vai mah tluk i kan i thah lo cun a si kho lo ta buaimi cu thahnak taktak a nam ka pek na sawhnak ka piah hna khan cun tlaih an hau lo dai tein an um i thih hi an rak ṭih an kaan an i tler khawng i khua khua khat ve nih kan ṭhing kho hna lo tiangin an buai nain Thih taktak zawn a phak khan cun daihnak siangpahrang te khin lo dai dimdiam tein an pahnih cun an dir ko i zaangfak le an si. Zeitiawk ṭha lo te a petu ka si ca an naam ka hal ṭhan hna i mah cun dai tein an i ngol. Kai chim duhmi kha zeidang si lo thihnak timi hna hi kan ṭih ngai. Asa Bible kan zoh tikah Pathian minung hna Judah mi pathum kha meiphu paih kha thihnak cu a fiang tuk. An ṭih lo. Zei ruangah zumtu an si. Meiphu ah kan nunnak um Pathian ah ti kan i fiang tuk. Tu lio online ah a lar ngaimi Rom cakuat chung i nihin i uktu hna le hruaitu hna an nawl ngai hna u ti hi a lar ngaingai i a hmaan ko. Paul nih a ṭial lio chan i Rom i uktu hi mi zeidah an si hnga ti khi ruah lo awk ṭha ti lo. Hi ti ti tikah kei chim duhmi cu milem nan biak lo cu kan in thah hna lai ti tu kha a ngan taktakmi Nebuchadnezzar siangpahrang si. Sihmanhsehlaw Judah mi pathum nih uktu nawl kan ngai te bia lo nan um lem lo. Siangpahrang nawl ngaih awk si tiah dai tein milem an bia duh lo. Naisai an nai lo. Cun ṭihnak ka timi kha a biapi ka bia tawhfung si kaw ṭihnak hi an ngei lo. Zeidah an ṭih lo thi an ṭih lo. An ṭih lo caah kan in bia kho lo. Na duh le kan that. Kan Pathian nih meiphu in kan pei ko u. A kan kham le kan kham khawh. A kan kham lo zong a poi lo. Ti kha an bialehnak si. Meeting zong an tuah ta lo. OC zong an ṭhu lo. EC zong meeting an ṭhu lo. Zeitindah kan bia le ma bia lo tiah zeihmanh zumtu nun hi thlarau mi hi vui khat te kan ton thil cungah a phi a kan pe i dirhmun a kan fentu Pathian um zungzal hallelujah. Cucaah nihin ah zeitin a kan si? Vawlei thlichia te le ta tho lai. A tho lai lo ti ba lo tho lai. Cu ahcun tah thinphang thlalau ma kan um. Peter nih Jesuh a zoh i ti cung Bawipa Jesuh Khrih kal i Bawipa ka kalter ve ka kalter ve ti Peter hi lungtho phut. Kal ve ko ka ti. Cu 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 ta kal a kal ko. Tlawmpal a pawng thlichia le tilet a zoh i mah cun a pil duam a Bawipa ka khamh ta au ṭhan hoi. Nihin ah kan nunnak hi ngaihchiat caan le vansan zai maw thlichia le tilet tomtlang deuh a vun ring in a vun onh tikah Bawipa sinah ka aan i thlacam lawng a rianmi zumtu hi ngaihchia ngaingai kan si ti kha hun chim ka duh. Zeicah? Kan pawngkam a thi lomi cu ṭih awk thinphan awk lawng te si, ṭih awk lawng te si. Sihmanhsehlaw kan chung ummi Pathian, Emmanuel Pathian hi zeitik hmanh ah minung kan dirhmun le vawlei harnak le buainak chung hin thinphannak le thlalaunak ah a kan kalpitu a si bal lo. Dinhmun tipawng ah ramhring lakah kan bawhtertu si i kan hnangamnak cu thlichia hran le hran lo le pulrai a tlun le tlun lo le zei paoh ah khin si loin Bawipa tu a si. A ṭhengṭhulh a tanbo tu hi kan hnangamnak a si timi hi tuchun a chim ka duh. Ka cucaah nihin ah thih ṭih zawtnak in a dammi si u sih ti hi a dong lei pang ah hun zun ka duh cang chim ka duh. A thi ding lawng te kan si thi ṭih zawtnak in a dammi hi Jesuh Khrih khamhnak chung a nungmi an si ko ee ti pinah a chap awk um in a zuh awk um ti lo. Nih zumtu tampi cu Jesuh Khrih cu kan zumh. Kan zum ko. Zumtu kan si ko nain kan hmailei kong kan ruah tikah ṭih awk tam tuk kan ngei. Sihmanhsehlaw nihin ah Jesuh Khrih vawlei a ra. Misual a kan khamh. Khamhmi ka si. Ka thih zong ah ka thlarau cu vancung ah ka nun zong a Bawipa ta, ka thih zong a Bawipa ta kan ti lio ah kan ṭihṭanmi um tikah ruah ding tampi um. Kei cu thi hi ka sok in kaa hau in ka duh tuk ee cu ka ti lo. Thih ding kong i ton awk thil hi ka rum te lai, ka fim te lai, ka ṭhawng te lai tinak cun ka thi te lai kha kaa fian tuk caah thihnak hi a ṭha tein ka tolrel cang i thih hi Bawipa thawngin ṭihnak tinhrik tia hmanh ngei lo tiangin Bawipa dawtnak nih ka nun hi hnangamnak ka pek. Hakha hi coronavirus in kan thi hraw lo. Obi a thimi cu vei an tam tuk, kan tam tuk. Atu zong hi a tan por ti tla ṭawk ti ta hmai lang hong tum a kai dimi kan tam tuk. Zu na kan thah cuahmah. Doctor zong an vai an thi. Officer tlangtlang an thi. Mino lawngte. Zu a thimi hin ngakchia le tar an um lo. Chan lai ling a simi lawngte an si. An thi lengmah tu zong kan thi cuahmah. Zuri hi an thi tuk caah kaa celh lo i kum thum ka zoh hna. Kan inn ah ka lak hna ka congh hna. I ka chim duhmi cu a cu hoinak cu ṭhi awk kan hngal lo. Hoi ṭhabik khin kan i lak i nute zong hi nan paw kan in cawm khawh hna cun mu kan tongh pa zong nan hna ngam ko cu. Zeimaw zeimaw tete a thlei hlei tete zong kan in zalh piak pah hna khin cun nan vale na zei kan tuah zong hin cu te ngai ngan nan doh kal lo cu. Vok a paw khim po a kawm a ngam phun khin um kan hmang. Cucaah tu chun ruah ding si. Kan ruah awk a si. Coronavirus ruang ah um ko seh. Pulpi pulsen pulrang a phunphun zong a tlung ko seh ka ti tik ka khin sum ta lo tuak lo biachim an ka rel lai selaw ka ruah ve. Mah cu a ka den khawh ve ko. Sihmanhsehlaw zumtu cu kan thi le kan nun lai kong ruah hi kan rian si lo. Kannih nih kan ruah dingmi le kannih nih kan tuak dingmi cu dawtu Bawipa dawtnak lawnglawng hi kan nunnak nih hin seh nih hin rial lengmang selaw tuak lengmang ko selaw cuka nih kan nun tengnge ah a hun putluantermi nun kha taksa damnak in thinlung lawmnak in thlarau khamhnak tiangah nitin a nungming le karhlang ning kan si. Cucaah nihin ah kan tonmi vawlei nih harnak ram tampi ah khua tampi ah minung tampi an nunnak liam ti zong hi kan theih. Nunnak a liammi hi Kawl nih ka uar ngaimi hna cu mian thi tik an nih cu alu sura kwa temiu le temiu a thi phun kan sin ti. Aw mah caah hin nihin ah kan ti thinphang thlalau in kan um i vai zawtfah tlangrai hun um cang kha a si lo zongah varung hrawng khin Kalaymyo in Hakha motor lam a cim e an ti cang kan Hakha i thil man vialte amah tein non toi bak rak ṭhan i rak kai khi ruat hmanh u law Khrihfa nun ah phung si lo. Nihin zawtnak kan ton lio hin Hakha nih mirum a herh, mi ngei a herh, tathe timi a herh si. Nan min kan in thei hna lo, nan mui kan in hmu hna lo. Vuai lu caw lengmang cu ta ra ko rua lai ka thei ti lo. Chim duhmi cu nihin ah Kanmah nunnak a bau lai ti ruah ah mi nunnak zawn ruah khawh lo hi si loin hi zawtnak a tlun tikah a zawmi a fakmi, a thimi a lomi, sa le ral ruangah Paletwa lei ah thlanglei Laitlang harnak a tongmi hna caah nun i pek te hna khi a si i bom nih maw ka puar lai ka zen nih maw ka peh lai ko ti bantukin mah i him tak i nun ding i ṭuanvo lak hi a sual lo. Zumtu kan rian tu cun a rawkmi vawlei Michael Jackson i a sakmi hla Heal the World vawlei a dammi vawlei a ngandammi vawlei nihin ah a sertu ding cu zumtu le nangmah kan si. Zei paoh tlung hmanh Solomah chungah kannih cu a remtu a dirpitu kan si awk si. Thihnak hi Khrih zumtu nih cun an ṭih lo. Zei ruangah thihnak an ṭih ruang i an nun chung sal bantuk a ummi hna kha an luat khawh nakhnga ding caah Jesuh cu vawlei a ra. Cucaah ṭihnak ngeimi hi dantatnak ah pehtlai i dawtnak tling nih ṭihnak hi cu pakhat hmenh aa ken lo a ti. A donghnak ka chim duhmi cu dawtnak tling. Dawtnak tling hi Bawipa nih kan cung ngei hlah selaw Hlinglu chinchin lai le vailam i kut le ke khenh i hmualpho taktak i niling khuarang lak i thah kha a ngamh lai lo. A kan dawtnak hi a tlin caah a tawinak in a thi ngam, thi a ṭih lo. Cucu Johan zong nih chim caah hin Dawtnak tling kan ngeih ahcun ṭihnak um lo. Mi hi an ka huat rua ka ti paoh cun ka zoh hna ka mit a ṭial. Kaa phuhrung a nuam ti lo. Cucaah kan zapi tein ṭihphannak nih kan nun a ṭemṭawn maw? Mangṭam a tlung sual lai i ti ruangah kan i cuhronh tuk sual maw? Kan thinlung a ba tuk sual maw? Hawi zawn ruahnak kan ngei maw? Timi tiang khin a kal caah thihnak a ṭihmi, a thin a phangmi si loin thih ṭih zawtnak in a dammi kan si awkah kan sawm duh hna. Ṭihphan bu in Kan zumtu nun a hmangmi si loin dawtnak tling kan ngeih caah dawtnak tling timi hi a ral a ṭha bik. Zuri cu kan i that lai te nam ka pek hna an i ngawl diam tlaih an hau ti lo. A taktak te si a khua chim ṭha lem lo. Hakha khuate eh peng khuate si. Lehthah ka kalnak ah kan tonmi si. Oh mata khanum. Hi ti au khuan sawsawh hi si lo in nihin ah kan nunnak ah hin zumtu kan sinak hi thleidanmi ka pa hi vawlei in ka lak hna ka dang ka chiah hna vawlei ṭhiamṭhiam ka chiah hna ka thleidan hna timi kha keimah le nangmah kan si. Thleidanmi kan sinak hi nihin tlangrai zong a lang awk si. Pianthar deuhdeuh, zawt, zawt tam deuhdeuh, si tam ah le nat ka sin tlik deuhdeuh, zawtnak chuah deuhdeuh paoh thih ṭih in kan ṭhut kan dirmi hi kawi seh a diriam tuk, a lungawi tuk, kut thak hnawhnak a kan hmanmi hin vei ka hlawhtling tuk ka ti. Zei paoh chuak selaw Vawleicung ṭihphannak tam um hmanhseh zeicadah ka ṭih lai a lang lo Pathian he ka kal ahcun khuazei hmanh ka kal ngam lai ti hla kan sak bantukin kan bia le kan hla zong kan nun siseh ti hi ka duh. Cucaah hohmanh lungretheih awk um lo. Zeicah kan lungretheih hnga le kan ton hngami vialte a zapi in a kan phorhpiaktu Bawipa Jesuh Khrih nih kan nun hi amah nih aa tlaih aa aa khinh aa puak a kalpi cang. Cucaah kannih hi ṭih awk ngei lo thih ṭih zawtnak in damnak a kan pek. Kan ton te laimi kong zong ṭih awk pak hmanh um loin dawtnak tling Pathian a kan dawtnak nih kan nun ah cu kan theimi nih thinphan thlalau ṭihnak ṭatnak vialte ngei loin hnangamnak tling a kan pekmi a mithiang le a fanu a fapa kan si caah cu Bawipa nih cun Nihin in a ra laimi caan zongah taksa thinlung thlarau in ṭihphannak, thinphannak, thlalaunak vialte in a kan luatter i nunnak tling daihnak ding thluachuah kan hmuh khawh nakhnga Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. ah Bawipa ṭhatzia ka thei thiam lo. Tu ahcun ka fiang ve cang, Thlarau Thiang bawmhnak thawngin Jesuh lo cun vawlei hi pakpalawng a si. Jesuh lawng hi kan zeizong, kan nunnak le kan damnak, kan herhmi thluachuah phun kip hrampi a si. Vawlei ah thihnak rai le ral ṭihnung phun kip lakah him tein kan nun vengtu Jesuh lawng a si. Run inn hna le tuar pukah i phah chan tling ṭha cungah zan i merem kho lomi hawi dawt an tam. Run inn chia le tuar bawk ah lawm in zan i merem hnu zing ni ceu kan hmu kho hi Jesuh thawng a si. Jesuh lawng hi kan zeizong, kan nunnak le kan damnak, kan herhmi thluachuah phun kip hrampi a si. Vawlei ah a thihnak rai le ral ṭihnung phun kip lakah him tein kan nun vengtu Jesuh lawng a si. Solomon mirum pa zong rumnak nih a lawmhter lo, zeizong te hi pakpalawng an si, a ti. Taksa thinlung le thlarau damnak le hnangamnak cu lei le van sertu Pathian Jesuh lawng a si. Jesuh lawng hi kan zeizong, kan nunnak le kan damnak, kan herhmi thluachuah phun kip hrampi a si. Vawlei ah a thihnak rai le ral ṭihnung phun kip lakah him tein kan nun vengtu Jesuh lawng a si. Chun ni ceu ṭuan rel caan ah lamhlat lam nai kan um cio, mi cheu cu semnak run in hlam ti lo i mual a liam mi zong an tam. Cu lakah chungtling tein lungkhat ṭuan kan rel ṭi hi Jesuh thawng a si. Jesuh lawng hi kan zeizong, kan nunnak le kan damnak, kan herhmi thluachuah phun kip hrampi a si. Vawlei ah a thihnak rai le ral ṭihnung phun kip lakah him tein kan nun vengtu Jesuh lawng a si. Jesuh lawng a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan tiang i caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa le kan Pathian Jehovah min thangṭhat si ko seh. Online thawngṭha a rak zohtu, thawngṭha hrawmtu Pathian fanu fapa mithiang, Khrih ah mithiang simi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF kong tlawmpal te ramchung ramleng ummi nih a thei rih deuh lomi kan um cah tawi fiang nawn tein vun langhter kan duh i CEF cu a tawinak a si i Chin Evangelical Fellowship tinak si. Laiholh in kan leh a si ahcun thawngṭha karhnak i hawikomhnak tinak a si ko i cucaah kum 2004 in Dr. Reverend Rual Uk le hruainak in kum 2004 ah Hakha khualipi ah a dir. Cun Kawlrawn ah Tahan zongah a dir i Hakha hi headquarter a si i Tahan hi sub office a si. Cutin khuadang dang tete ah cutin a um i cutin thawngṭha karhnak i hawikomnak si. Laiholh in kan leh a si ahcun zaanghlei cawi kan ti lai cu. Hi kong hi mi cheukhat nih ziah cucu a hau maw tiah a ti khomi zong an um kho i si. Khrihfabu a um ko bu hi hi vun dirh timi hi Khrihfabu a rawk lai tinak sem Khrihfabu i rian kan ṭuanmi pinlei zaanghlei cawi rianṭuannak si. Cucu ramchung ramleng ummi nih kan theih dingah a ṭha i Bawipa ni thawhṭhan ni pumhnak zongah khan mah te a dang te i pumh khi a si lem lo. Cun zan chiar zong a dang te i pumh zong si lo i cuti te cun thawngṭha karhnak i kan i tinh bikmi a si. Aa tinh bikmi cu khamh lomi khamhnak coter. A pahnihnak ah cun khamh ciami, mithiangthar ciami zumtu nun nih ṭhanchoter cawm ti kha a si. Cucu kan i tinhmi a si. Cun kan rianṭuan ning cu khuate lei ah Thantlang peng, Falam peng, Hakha peng, thlanglei Laitlang a hleikhun in Chinmi kan ti deuh lai cu Laiholh a hmangmi pawl sinah siseh, holh dang deuh a hmangmi sin zongah a herhnak zawn ah cun camping le crusade tuah in ke a karmi kan si. A luan ciami kan kekarnak kong ah hin khuatelei ah thawngṭha kan chim i thlakhat voi khat thawngṭha free bakin anmah auhchom siloin kanmah nih kan hei ṭhumh piak hna i singer le speaker hna sawp piak in cutin kanmah te riahcaw i rin in thawngṭha karhnak i bu ram silo i bu kip sin i thawngṭha luhpinak ding hi kan i tinh bikmi a si. Cun kan ralrin deuhmi cu thawngṭha kan chim tikah bu kong le bu dirh ding hi a um sual lai ti kan phang i cucaah hin zeitik hmanh ah bu dirh hi kan i tim lo. A ruang cu bu a um ciami kha a za ko i a thar te va dirh i cuti in bu hrawh ding lei kha zeitik hmanh ah speaker zong nih siseh CEF zong nih hin ai tinhmi a si lo caah hi bantuk ah ralring te thawngṭha a kalpimi fellowship a si ti hi von langhter kan duh i hi CEF hi pengtlang in a kalmi a si lo i bu zong a si lo i holh zong a si lo i cuti in zumtu mi piangthar thlarau tlau dawtnak ngei i chunglei mei alh a ngeimi vialte i hawikomhnak a si timi kha tawine ten vun langhter kan vun duh ṭhan. Cun chawva source hi kan ngei lo i bawmhnak hi cuti i punghman i ngei kan si lo caah kum khat ah voikhat te hi General Conference zarhkhat chung kan ngei tawn i cu ah aa pummi te Bawipa ni i aa pummi kha anmah le lungtho te zumh biakamnak tuahter a si i cutiin an kamhmi te thong nga thong hra thong sawm nga ting khat ting nga ti bantukin anmah le kamh zat ngamh te kha piangthar nih mi piangthar pawl nih an rak chuahmi an kamhmi te a chuak chomchom mi te kha crusade le camping ca hman a si timi kha kan rianṭuan ning tawi tein von langhter kan duh i source i a lami kan si lo i cutiin one ṭhen zong a lami kan si lo. Zei ruangah tiah cun fellowship a si caah one ṭhen hi kan la lo. A ruang cu zaanghlei cawi si i khati i mi nih a nunnak i a langhmi thlarau tlau zawnruahnak i a ngeihmi a duhthimnak le amah lungtho te a pekmi kha cucu zumhnak i kan chawnhmi a si timi kha kan theih dingah kan duh i cun hmailei caan ah siseh hi CF rianṭuannak ah tel ka duh tiah a ummi kan um a si cun ramchung ramleng innka on a si i contract cu CEF page ah khan a um ko lai i tulio cu Facebook hman a si caah khan CEF page ah khan rak zoh te ulaw contract le kan sining kong tlawmpal te a lang ko lai ti kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cun i ṭhithruainak ding kong ah OC mi paruk a um i cuticun cu mi paruk cawlcanghnak le ti i i ṭhithruainak in kalmi kan si. Term kan ngeih caah kum thum voikhat hi i thim kan ngei i cu kum thum oikhat cu OC kha i thim i i thlen lengmang a si ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Tu nan hmai i a dirmi hi atu i lawlaw se Kawl holh kan hman cun CF i General Secretary a ṭuan cuahmahmi Reverend Biak Lian Sung ka si timi kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cucu CF kong tawite i vun langhter kan duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen.